Matheo kgaolo ya 11. Johane Mokolobetsi o roma barutwa kwa go Jesu. E rile Jesu a sena go swetsa go laya barutwa ba gagwe ba ba 12, a tloga teng a ya go ruta batho le go rera mo metseng ya bone. E rile Johane a le mo ntlong ya kgolegelo mme a utlwela ditiro tsa ga Keresete, a roma barutwa ba gagwe ba le 2, a mmotsa a re, "A ke wena yo o tlang, a kampo re lebelele o sele?" Jesu a ba araba a re, "Tsamayang lo bolelele Johane tse lo di utlwang le tse lo di bonang. Difofu di a bona, batlhotsi ba a tsamaya, balepero ba a phepafadiwa, disusu di a utlwa, baswi ba a tsosiwa, bahumanegi ba rerelwa evangeli. Mme go sego yo o sa kgopisiweng ke nna." Ya re bone ba tsamaya, Jesu a simolola go bua le batho ka ga Johane a re, "Lo ne lo tswela kwa sekakeng go bona eng? A e ne le letlhaka le le tshikingwang ke phefo? Gape lo ne lo tswela go bona eng? A e ne le motho yo o apereng tse di boleta? Kana ba ba apereng tse di boleta ba mo matlong a dikgosi. Gape lo ne lo tswela eng? A e ne le go bona moporofiti? Ee, ke lo raya ke re, yo e bile o mogolo go moporofiti. Gonne ke ene go kwadilweng ka ga gagwe gatwe, bona ke rongwa morongwa wa me fa pele ga gago yo o tla go baakanyetsang tsela. Ammaruri ke lo raya ke re, mo go ba ba tsetsweng ke basadi ga go a tsoga ope yo o fetang Johane Mokolobetsi, mme yo mmotlana mo pusong ya magodimo o a mo feta. Go tloga mo malatsing a ga Johane Mokolobetsi go fitlha jaanong, puso ya magodimo e tlhaselwa ka thata, mme batlhasedi ba e thopa. Gonne baporofiti botlhe le molao ba be ba bolelela pele go fitlha mo go Johane, mme ke ene Elia yo o tshwanetseng go tla. Fa lo rata go dumela jalo, yo o nang le ditsebe go utlwa, a utlwe. Batho ba gompieno ke tla ba tshwantsha le eng? Ba tshwana le bana ba ba ntseng mo dipatlelong, ba tlhaeletsa balekane ba bone ba re, "Re lo leleditse ditlhaka mme ga lo a ka lwa bina, ra tlhaba difela tsa bohutsana mme ga lo a ka lwa lela. Gonne go tsile Johane a sa je a sa nwe, mme ba bua ba re, o na le modimone. Go tsile Morwa Motho a ja a nwa, mme ba re, bonang, motho yo e leng sejabele le monwi wa weine, tsala ya bakgetisi le baleufi. Mme botlhale bo atlholetswe ke bana ba jona." Metse e meraro e e sa ikwatlhayang. Jaanong a simolola go kgoba metse e bontsi jwa dikgagamatso tsa gagwe di dirilweng mo go yona. Ka e seka ya tlhabologa a re, "A tatlhego ya gago we, Gorasine! A tatlhego ya gago we, Betsaida! Gonne fa ditiro tsa nonofo tse di dirilweng mo go lona di ka bo di dirilwe mo Tiro le Sidone, ba ka bo ba sa bolo go ikwatlhaya, ba apere kgetse, ba ntse mo loroleng. Mme ke lo raya ke re, e tla re ka letsatsi la katlholo, pitso ya lona e nne bogale go feta ya Tiro le Sidone. Le wena Keperenaume, yo o godiseditsweng kwa legodimong, o tla digelwa kwa felong ga baswi. Gonne fa ditiro tsa nonofo tse di dirilweng mo go wena di ka bo di dirilwe kwa Sotoma, o ka bo a santse a eme le kajeno. Mme ke lo raya ke re, e tla re ka letsatsi la katlholo, pitso ya gago e nne bogale go feta ya lefatshe la Sotoma." Ka ga go rwala jokwe ya ga Jesu. Ka nako eo Jesu a bua a re, "Ke a go boka, Rara, Morena wa legodimo le lefatshe, ka o fitlhetse ba ba botlhale le ba ba tlhaloganyang dilo tse, mme o di senoletse ba ba sa rutegang. Ee, Rara, gonne e ne e le kgatlego ya gago gore go nne jalo. Tsotlhe ke di neilwe ke Rre. Ga go ope yo o itseng Morwa fa e se Rara, le gone ga go ope yo o itseng Rara fa e se Morwa, le yo Morwa o ratang go mo mosenolela. Tlang kwano go nna lotlhe ba lo lapileng, ba lo imelwang. Nna ke tla lo lapolosa. Ipeletseng jokwe ya me, lo ithute mo go nna, gonne ke bonolo le boikokobetso mo pelong, mme lo tla bonela mewa ya lona tapologo. Gonne jokwe ya me e bonolo, morwalo wa me o botlhofo."